Trerez an deskadur estad da zisplega o raktrez. Prizaria wankiz a zo paouez bez a roet. Ede ar mav gant daouleur Fake in China, skrivet gant Maïwen Morvan, hag an istor ur plar hag a gav ir e amzer e brochina, eskem postelioù avez gret ganti. Gwellor de an sonjal e oan ur skloup e get ur gaouiat. Hag ur vech an amzer e la ren ren talvezou da ra kemen al lipousia, fazi ebet, spimeus meus distaget mat. Pennogio e an trere hal, skrivet ebe gant Pascal Hervio, laouen o vez a bet dibarbet gant a reiaouank. Ur blijadur eo plijout da vugale evel just. Pesegur neke anat skriva vit a vugale da genta a rei plijadur deo sezon aferal. Plije debe d'ar grenardet gant Pennogio Pascal Hervio, hag e zoare da gauzial de skudenoa vremañ, dre un dud en engounel. Memeus gwelet ar film Pinocchio hag ar memestra me brezonek hag ive an dra muioc'h e oa eget ebro Afrika. Ha goude gant bez e oa kalz gant an djihadist a tout hag an draze e oa ur sujet kalz deus a vremañ a setu e oa dedenus kenan. Hag evelze e oa red diskouez en ur len ur lehor pez a fi verbet petra a zo erbet an djihadist a tout quoi. A ze oa dedenus ur mesk mad e oa. Pemzek vloaz se obe krouet prizaria wankiz. C'hoant gantan, chacha a reiaouank davet bet a l'eur eo e brezonek. Skol a jidi a lis seidi eo a vot, pevar an daou a gant terkan e oan ar bloaman.